Ada yang tahu nggak ini kerupuk apa? Yuk, kita coba yuk. Yuk. Kita buka dulu ya. Kerupuk sebelah, tuh. Please, ini enak banget. Kayak ini kerupuk seblak campur deh, enak banget. Bumbunya kerasa. Tuh. Bumbunya melimpah banget. Tuh. Seblak campur. Ada basranya juga loh. Tuh. Serius. Ini best sih, beneran enak banget.